Хаксем Ҫӗнӗ ҫулта мӗн чухлӗ ҫӳллӗ кармашнине паян Шупашкар пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева тата Антон Ковалевпа Владимир Карпов хула депутачӗсем виҫӗ пасара ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа сахӑр 60%, кӗрпе салма 34%, пахча ҫимӗҫ, ҫав шутра ҫӗрулми, ҫӑнӑх, ҫу 5% ытла ӳснӗ. Тӑвар, ҫӑкӑр, пулккисем, чей, кофе, аш-какай 15 процента яхӑн хакланнӑ. Шупашкарта пурӑнакансем хаксем ҫӳлелле кармашнине сиснӗ, анчах та кӗсьене ытлашши ҫаратмасть-ха, тӳсме пулать теҫҫӗ. Уйрӑмах хамӑр тӑрӑхри тавара вӗсем лавкка сентрисем ҫинче тимлӗ сӑнама пуҫланӑ. Федераци сетӗсенче те чӑваш сечӗсем ыттисенчен йӳнерех пулнишӗн кӑмӑллӑ. Пасарти хаксене илес пулсан лару-тӑру расна. Вӑрнар сечӗ 2% ҫурӑлли 36 тенкӗ, икӗ уйӑх каялла 3 тенкӗ йӳнерех пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Етӗрнесен 41 тенкӗне ҫитнӗ. Ҫӑмарта хакӗ ӳснипе халӑх кӑмӑлсӑр. Пӗр теҫеткешӗн 50-60 тенкӗ ытла кӑларса памалла. Унччен маларах вӑл 30 тенкӗ ытларах тӑни хальхи вӑхӑтра тутлӑ тӗлӗк пек аса килет теҫҫӗ туянакансем. Паянхи тӗрӗслев хыҫҫӑн калама пулать, хаксем ытлашши ӳссех кайман. Вӗсем пӗр пек тытӑнса тӑрасса шанатпӑр. Эпир хамӑр енчен ҫакна асӑрхасах тӑратпӑр. Сысна, ӗне какайӗн тачӑкине ҫуллӑ татӑкне кура хакӗ те урӑхла. Ҫӗрпӳсем тачака какайшӑн 220 тенкӗ ыйтаҫҫӗ. Паллах, калаҫса татӑлсан кӑштах чакараҫҫӗ те. Кӑкӑр ашӗ 100 тенкӗ хакланнӑ, халӗ 280 тенкӗ ытла. Пӗтӗмӗшле вара аш-какай хакӗ ӳсмен. Ҫӗнӗ ҫулчченхи уяв умӗнхи пекех. Ҫӗрулми, кишӗр, сухан, купӑста тата ытти пахча-ҫимӗҫе вара круттӑм илсен аванрах. Ун пек ҫемье бюджетне самай перекетлеме пулать. Марисен ҫӗрулмине юратакансем килограмшӑн 30 тенкӗ кӑларса пама та шеллемеҫҫӗ. Муркашсенне вара 25 тенкӗпе илме пулать. Купӑста 30 тенкӗрен хаклӑ мар, уявччен 23 тенкӗ туянма ирӗк пур. Сахӑр 44 тенкӗ тӑрать. Ытларах Волгоград суханне туянаҫҫӗ. Сутуҫсем пахча ҫимӗҫ хакӗ ӳснине ӑна упрамалли вырӑншӑн тӑкакланнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика.